Ménam ayang pamílo dongurtok takar dém sin labiyé. Ngoluk video kabi mílo mola manam video dém sin mogen nolum léngkan biyé. Aimam méribou pare. Ai, bém rusa moragam na. YouTube lenmangai ra mane, oro moi ro. YouTube lenmangai ra. Kokangam dagai ngolu kintu oro kobo ngo kata. सबूत लाओ। Dress dém jodi topina lentop gaya mílo, aki lentop gaya mílo, era tu mili ma. Hi guys, ako nolum Biswajit Vlog YouTube channel sop ako lek kumríksudungku. Odokké silo ngo ukum so dung, odokké ajok gígopé émna mérung nolu dolung ngoluk agor dungko ukum dolung kídíng olop gíyé. Odokké silo émpé dula ngo nolum vlog etangko igel émpé video etangko mopé émna ngo silo méngkang, odokké nolum appíngém léngkanna duyé. Ngo vlog moyé silo odokké ngoluk émpé lambakém léngkan biyé, odokké ngoluk odokké nolulok kampon ko A to Z bí ngom sir call dagai, odokké bí ukum olom ngo gíyé. Gíyé mane bí okol video bonai doji, okol jaga edit dakji, jaga dém ngom sil bí léngkan binam agom dudak, odokké mane jaga dém ngo enei taiyé bí oko oko édílok YouTube kulitan bikhoi kém tanam tatpé émna ngo gípé émna méldung. Odokké guys, odokké appíngé ngok second video sém mane appíngé kabilang, odokké like saik koribilang, subscribe koribilang, odokké nolu asina ngomílo ngo hopak aru video ngom mopé ngokké mane ayadak bona mépodak, odokké nolu appíng kaldumílo ngokké pak mane YouTube dé pak ajau ko video líkpé mane aidak, édémpila nolu appíng kabil dulang. Ene cycle mangam bike am bomyé, anindak ngolukké dolung usora udak. Odokké édémpila ngo cycling am bompé émna médung, jiyok baru ara sob giyal kapopé. Okode, okode duna édém bomyé, cycle dumílo cycle am bomyé. Ngém kuli paye, biatok, idok paye. Andhara dung. Odokké supak ngo bike sam bomyé bona. Odokké guys, supak bike ngém bomna gíyébo. Odokké ini bike ko gíyé aninda. Wow. Asé lamba sé moyong ka porore. Asa sob dukko lagiyépé. Asong daur ya mane be kaporak baru. Hello. Idokké bolop dukko lagiyépé sage. Lamba kere saidan mang oi. Iro robo. Supak bulu ukum sob pídubong guys. Odokké supak ngo iro bulu ukum olop giyapoyé. Wow. Odokké guys, supak ngo bulu ukum sob pídubona. Iro kémpé giyapadak bulu ukum dopé. Supak ngo giyarakbo. Bulu kodopé. Oi, Gautam. Ei kampon ko bulu ukum idi malai. Dune baru. Bí supak bí video bonai ko ukum olom dun. Ide mana ukum so momana bonai mang video molo editing da ol moda. Oh, thik ase. Bajji. Idup e? Idup gíné. Oh. Bímíng mal gíné ngosin bím ríksula tamampé. Oh, aru? Ide bulu ukum dena. Ide. Supak odokké guys, bík gala yapur lagi edit ko video edit la dungkala video mamda odokké supak ngo Gautam bí gíbol gípoyé bona. Guys, odokké iro ngo babu jitu video edit ko jagolap gíra ngo supak nolum léngkan biyé. Gípura iye bong acha katil dupoto iro gípura ndak bong ngolu. Ngo iro kai sopa giyadubong kampon kok jitu video ngém bulum bí edit done. Jaga do ngo giyadung. Supak ngo ajau ko iro teyé. Bík jitu agomém je bulu done bí jitu A to Z do bí nol channel lo kaludak bí jitu agomém edit dak bí jitu sudom ladak i jaga ladak. Odokké supak ngo i jaga sob gípídubong. Ngo supak ajau ko taiyé bona bí mane prothom pé kapé video start kaji bí kapé, okai prothom pé eta duta subscribe dokké bí kaji gasum subscribe dong. Édé dun baru. 53,000. 53,000 ki kabo ngoluk aja jan dolung okalokké idik ngo subscribe iyépé na mémangé ai. Kintu aji 53,000 ki kabo bohut mane followers émna kobo pare, bohut subscriber ase bíkké. Supak kampon ko A to Z bík channel do bík kapé roast video ngém mogel agom ludoji édé lunam dém ngok viewers kídí dém sin mane ngok ajon arom kídí dém sin mane lek ene lubikal ka ai. Hello guys, nolu kaladung Kampon K to Z YouTube channel. Odokké guys, ngo bím lutagai Miya Khalipang ké bírmé émna, bí ngom luto Jani Singh ké bírro émna. Kitna gehri dosti ho sakta hai. Odokké sém ngo tatpoyé, Kampon komé. Ene Kampon kok channel prothom khulidak do, Kampon komé kisuman roaster video modak émna gasum taniyé, hoito aima comment kori dibo pare ba édémpé aimang émna bulu kisuman taniyé bulu ludak émdak. Kampon ko émdak gomsin supak bí gasum video ro viewers dung mane. Bím kadak, aimang émgela sin bím kadak. Bí aimang émna agot do lula bí beya pai neki? To, édémpé aimang mane dungé ason ngo kinma. Holeu odokké aimang mane agom tung video dém kadungai. Odobe ngo raijolok thank you ngo jonaisu. Sékai aimang mane dunggom, aipé mane dunggom, appíngém thank you. Kapon émyémílo ngok video ém kadungai. To ngok dei ma poda. Odokké ngom tu comment do bulu dek aimanam bila kintu comment do ngo male kuma bona. Aru YouTube channel eta khulibo bahut dhoijjo lagibo. Dhoijjo nohole YouTube channel khulibo nuare. Nom aru YouTube channel khulidak pisot nom mane oino tani lunam dém matagai bong. Dolu taniyé sini bahut kotha kobo. De, sékai ba aina momang ba aina kam mimang. Na sékai mane ngo roast category som luma bo na, sékai short video ko bonai gom aru sékai bírmé ngo video bonai ka biang gom glen gom. Ode bí mane aina sobab imang, eibilak mane kisumane bhabe. Kintu ngolu je video eta channel ko khuli gela, igela ngolu earning lal do. Ode earning dé ngolu kinpana mana jabo. Odokké sékai ngo video ko bonai dum na sékai kam aima lukol duma. Ba ngo entertainment dibor karone. Eta ngo video dok jugedi bujibo pora. Odokké ngok manam na sémpé je, aji kobo gole appíng category lokké ro kai video dungai. Eta roast category doine, vlog video doine, ba short video doine. Short video dém jodi aimapé bonai mílo odok content ajak lip sync mili ma mílo. Édém tu ajak udorai nam lagapé roast dém lagida. Roast nohole nubujibo. Nubujibo. Édém bilang comment dok kintu bahut manuhe comment kore. Kore. Kintu roast dém lumílo mal baccha ko, édé ajak bhul kam. Tethiya buji powa jay. Sompurno mote video dok script dém bujai rakhibo na. Édém bilang, édém mane roast category sém sékosin maib lagi ma je mane, édémpé ngolu roast bidak émna sékai aimang mab lagi, aru sékai aipé mab lagi, édém buli nohoi. Aimang dé aidak aimang mane émpé na, bí mane koise, roast ém nolum modung sékai video ro galu gabor kopak hoito mane, kanggu maro Mising tani annabbo ek ngol eke YouTube lo kalu rako ngorok ganam da aja kelemere bulupak annabbo lodi leke kanggela sin leke lako ngolupak tenga para odok lega mane, bí video dém aru aipé gato émna, sékosin aimang mab lagi ma, aru lekon ké video dém édém yasin nol ayam moyep. Odok lega pak ba roast video dém modak mane. Aru monamo dém motul dumílo dusmon ba otru lidung émnam dém pipai dang na. Sungo jodi ejon tani Ronju Million target ké Ronju Million ké video bonai dung ngok channel lo. Oro bím dusmon nai dung na lupai da. Lupai da. Kintu ngo ejon tani orom tu bitul dumang. Silo oinuk bidung yampo oinuk bidung. Eibilak loi diu aru oro traditional dress loi tu kap gapana man kinsugel gamula idak bona. Eta ngoluk traditional dress eta honmaniyo dress hoy. Ada dress dém ngolu Ali Ligang émyém galen bomda. Dírbém yam ngoluk Mising dírbém yam galen bomda. Dress dém jodi topina lendop gaya mílo, aki lendop gaya mílo, eta tu milimang. Eitu karone eibilakot loi diu. Aru sékai, aru sampidung ngoluk Mising masto cover video bonai dung na, eta gan ko officially video mogel lendak pisot, odok gan dok uporot 100 tangko video lengye. Tethiyahe mane video monam se yogiye. Thik ase baru. Ai, bulu nolu édém baru kangkela kinpé lagidak jate bí édém nolum target ladan na video dém momang. Jate bujibo lage ngolu bujila aru kupana lekon do aru annabbo agori lo ngoluk video dém aru kangkan na dress dém gagela ba Mising nok aru dress dok gasum style pé sin omna ragai. Édém pé der oino oino jati lokké pé ngoluk Mising dress dém mane gage omgela oino galuk pé bulu omna rung mane moja moja dopé. Édém pé kangkan pé aru omsugela singgela pé ami besi gede okai pé lenne pé édém bulum gab lagi ma émna na mane. Odokké bí tu supak ngolum bí doying ém lungabe bitobong. Odokké bí malokon no sin yamnam latung ém dagai. Odokké ngo tatlang olu bona kamara supak sin. Odokké yamna dok doying ém akme kangabe la dopobong YouTube dok kal bík channel dok subscribe na kinabe la dopobong bí yamnam latak bong édém pé ngaram pak taka. Odokké guys, Biswajit Vlog émnam YouTube channel khulina sé ngoluk dolung sokké, odokké guys, ngoluk ko sokké, édém bilang bímpak notun, mane bímpak YouTube channel abang ko khulito émna ngo lungku kolo ko lutul dungai. Finally guys, bí YouTube channel sém khuli takkubong. Odokké guys, bulu agot do video ngom bonai dungai, video ngom guys, ngolu aja jaul dunga boi, tethiya bulu video ngom bonai sa dungai, kintu odo moi do bulu YouTube lo upload nam dé mane kiba nokorile, kintu YouTube lo odo channel YouTube lenmangai ra mane, oro moi do, YouTube lenmangai ra. Kokang nam dagai ngolu, kintu oro kobong ngo katai akon nelang ore mola mola kedai la kala. 2007 ne kiman sonot asile. Tani okam lengkan gorai mane aira gai. Oro ka kulen doyam susin begin kobong ya pa. Kintu haguai gole de. Odo moi do 2007 ne kiman asile? Mane video ngom bonai dagai, kintu o jug dokké bulu silopé video ngom upload lagi ya mílo. Gasum bulu kasin viewers ya pai. Kobo gole kampon ko bulu gasum keilo duyang koi, kintu aji guys bulu ko yang ngo agbaril kangkung YouTube channelor jogot. Kintu holeyo bík ngolukko sokké, odokké guys bíkkom video bonaidak, agor jug dokké bík mobilang mane bík talent dém kanggela bonaitokung émna ngo lugela guys, channel ako jene tene jorgel kulimola tungkung. Odokké guys, édém bilang kampon ko A to Z bro buje nolukko supak sémpé lugela channel abangko kulimodungkung. Édém bilang guys nolu appíngé support paya, odokké guys noluk support épak odai bíkkép joy hobo. Jeneke guys nolu ménam dé luyémílo sé pahar lok taya dokkém appunko pugel late kai mílo édém sin nolu labika guyé. Ngoluk guys lunam sém nolu tatgela Biswajit Vlog channel sém subscribe lamane, subscribe pote guys. Ngok channel sém nolu appíng subscribe payé. Ngolu kamui rémpé karon nolu subscribe mamane ngokké ngo video mé mola apma ngo channel mé bondo payé ku bako. Odokké like dém pak kori bilang, odokké share dém kori bilang, karon supak share dém lagi payé arak mane appíng kolop appíng share bilang. Appíng mane. Thank you. Bye. Thank you. Bye. Bye.